This is Masienzi Bay 15 ngoku ibethile intsimbi yaka 11 o'clock. I played you Luther Vandross with There's Nothing Better Than Love. I also played you ingoma ka Joe Thomas esithi ke na ke I Wanna Know. 15 imizuzu ibethile intsimbi yaka 11 o'clock. Enkosi khaya ngendaba zika 11. Shilo ke wathi indaba ziyabuya pha ngentsimbi yokuqala zawube zisiza ngolwimi lwesiNgesi. Welcome to the third and the last hour of the show, Mphulaphuli. Sincokola no Dr. Indile Gwanya, based in Queenstown, ngugqirha wabantwana. Namhlanje ke sijonga kula ncwadi siyibiza ngobana Road to Health booklet. Mhlambi if you are watching us on Facebook, Mphulaphuli nantsi le ncwadi sithetha ngayo. But ke namhlanje saqala pha ku page 4. Good nutrition to grow and be healthy. Ingakumbi ke ebantwaneni. Doc, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Puma. Thank you for inviting me. Molweni nakubaphulaphuli ba Bevukani FM community radio. Yeah. Sigqibelene kudala. Kakhulu. Hayi, this is a regional community radio station, Doc. So you right na xa uthi FM qha. Bevukani FM, all right. I can't be wrong. Doc, namhlanje sijonga page 4 kule booklet sithetha lanto sithi likhadi lomntana. Sizawufocusa on page 4. Ndiyafuna xa siqala i-conversation yethu ukhe usikrobise nje into yobana kokuphi ukutya okulungele umntana before siyofocusa kula 0 to 6 months. Kokuphi ukutya okulungele umntana omncinci who is 0 to 1 year old. Okay. So if sizoyijonga according to the page siye 0 to 6 then 6 to 12 if uyabona. So that 0 to 6 months uzimela yedwa because uhluke kakhulu u6 to 12 months nokuya siya. So from birth to 6 months okona kutya kulungele umntwana lubisi lwebele. Right? That is your number 1 recommendwayo uba umntwana kumele uba ufumana ibisi lwebele kuphela from 0 to 6 months. But for abantwana ngokwezizathu ezahlukileyo ke abangakwaziyo uba basebenzise ubisi lwebele lukamama, then siye ke ngokusithi abo bantwana kufuneke baboniswe abazali ukusebenzisa iformula leyo bayikhethileyo ngendlela ekhuselekileyo kanye ngendlela esafe. So that is 0 to 6 months. Akukho kunye ukutya okwazi ukunika umntana ku 0 to 6 months okwamkelekileyo mandibeke kanjalo because isisu somntana from 0 to 6 months is only ready for milk ubisi. So that's 0 to 6 months. Then ke ngoku xa simuva from 6 to 12 months. So 6 months ukuya unyaka lo mntana usadinga ubisi. Be it izoba lubisi lwebele okanye izoba lubisi ngendlela yeformula leyo ikhethiweyo ngumzali. From 6 to 12 months usadinga ubisi kakhulu kwi-diet yakhe. But kulapho ke ngoku at 6 months uqala uintroduce ukutya okuthambileyo. Ukutya okuthambileyo kukuza ngeentlobo is either going to be i-vegetables eziphekiweyo zenziwa zathamba okanye i-fruits zaphekwa zathamba okanye ibe ukutya okuzoba yi-porridge or papa okanye cereal in whatever form. So that's from 6 months to 12 months. But ke ngoku ziyeshiyane ke ngoku ezinyanga ezumntana ekhula efika ku9 months uqala usongeza ezinye izinto, but zonke izinto zicujiwe ukuze zifike zithambe emntaneni, and then ezekhula ke ngoku esiya pha kula 1 year uye uzitshintshisa ke ngoku ziqale uba nokwezinye zibe rough atye xa ifika ku12 months ukuya phambili lo mntana uyakwazi uba ayiyeke ke ngoku iformula as such asebenzisa ubisi nje noba loluphi ubisi, full cream. Yes doc. Okay, bengingathi uthetha qha ndakuva. Ndithetha nabantu abalapha siyafundisa doc, sinabantwana besikolo apha. Okay. You can continue. Okay, so from 12 months ke ngoku siyakwazi ukuthi okay lo mntana ufuku usebenzisa iformula akusanyanzelekanga uqhubeke neformula, ungasebenzisa ubisi full cream milk, uyakwazi uqala uintroduce amasi umntana ononyaka, uyakwazi uqala uintroduce iyogurt. But if lo mntana bencane ibisi lebele uyakwazi ucontinuesha with ibisi lebele until umntana abe na 2 years and beyond
ubese umncedisa ke obviously umnika olubisi lwalapha ekhaya, amasi ayangena ne-yogurt. Then eza vegetables besithetha ngazo, ukutya okuphekwayo apha endlini uyakutya ke ngoku umntana ona-1 year uya phambili, inyama. Of course umntana simshiye sitya yedwa because soloko kukho i-risk yochoka. So xa esitya ezi zinto, especially xa iqala uzitya, uyasuperviswa, but that is basic i-diet yomntana from 0 to 6, 6 to 12 months, then ke ngoku 12 months ukuya phambili sesitya from ukutya kwasendlini. Doc, uye wamenshina xa ubuqala besiqala i-conversation yethu indaba yobana from 0 to 6 months you guys always recommend into yobana umntana makatyiswe ubisi lwebele qha, ayikho enye into kwidiet yakhe. But then wathi kubakho izizathu ke ezahlukeneyo, then umzali angakwazi ke ngokusebenzisa uFormula 1 ubisi. Zeziphi ezi zizathu zohlukeneyo? So azimbalwa kumama nditsho izizathu ezizokwenza uba umntu angasebenzisi ubisi lwebele, but most of them zizizathu ezipersonal. Abe umzali esithi hayi mna ndifuna umncancisa umntanam, simcebise kuba ubisi lwebele lubalulekile ngohlobo loba lunezakhamzimba, umntana wakho luyamnceda, line-benefits ezininzi, ibe nguye othi hayi andifuni. So there are those personal reasons esiye sizirespect. But singafane mhlawumbi sicinge ngomntana, ngomama, let's say otya i-treatment for i-HIV for instance, abe i-treatment engayityanga kakuhle. Ekungayityeni kakuhle kwakhe abe amajoni omzimba wakhe engekho kwi-level e-right okanye i-load le yevirus ingekho se-level ene-right. Esenzeke ngokusixhala ukuba because of ukungatyeki ke-treatment kakuhle kulo mama, siye singafuni into yoba ancancise because i-risk yokumsulela umntana iphezulu. But umama otya i-treatment kakuhle ibe i-load yakhe yevirus isezantsi ingabonakali, lowo uyakwazi uba amncancise umntwana as long as eqhubeka esitya i-treatment yakhe, siyazi uba amagazi akhe ahamba kakuhle. So lo situation yomntu ongatya i-treatment kakuhle abe engekho right ngelo xesha sine-worry yoba i-risk ye-infection ingaba high. If umama akekho, umntana nomama bohlukanisiwe because umama mhlawumbi uyagula okanye umama uswelekile, that you can have as a situation ekunyanzelekileyo uba umntana angancani, okanye umama kwi-treatment mhlawumbi utya i-treatment eyenza into yoba ingahambelani nomntana xa incinci, then that's another situation. But amaxesha amaninzi xa i-personal decision esithi umntu hayi mna ndibuyele emsebenzini mhlawumbi andizukwazi, after simkhansilishile ngazo zonke ii-benefits ze-breastfeeding, then ke ibe nguye othi hayi mna ndikhetha ungambreastfeed, siye then simkhansilishe ke ngoku ngeformula uba okay, xa usebenzisa iformula kukho indlela ethile yosebenzisa iformula, because if iformula uyisebenzise kakuhle nayo iba nazo ingxaki ezenza emntwaneni. Yeah. One of izinto enithi nizicebise mhlambi kukuzisenga, usenge ubisi ulufake entweni ulugcine. Ndiyafuna Doc usinike ingcebiso in terms of ukulustorisha olabisi. Senza njani ukulustorisha? And benzawubuza another question yobana, I think you've already responded to that. Yobana if ke ngumama ophangelayo and benkhe ndabona into ethi apha at least umntana mfide 8 times within 24 hours, but ke ngokufumanisa uba ndingumama ophangelayo, sometimes ndiyatravelisha, then obviously you guys would recommend into yobana thatha ubisi ulistorisha. I want you to give us tips on siyenza njani lento yokustorisha olabisi luhlale lu-healthy, and after ixesha elingakanani apho siza kubana ngoku alisekho right uba masilityise umntana. Okay, so ubisi xa ulikhamile, okokuqala uyakwazi uba ulikhame ulibeke apha lento esithi room temperature, ilapha kule page. Yeah. Xa si-room temperature sizama ukuthi uyibekile nje apha ulifakanga frijini, uyakwazi ukugcina for up to 8 hours, ne? Ulibeke phayana uzomtyisa umntana, phinde umtyise futhi. Sometimes even if it's just 4 hours, I think I would be happy with 4 hours there. Then ke ngoku xa ungazulisebenzisa ngoku olubisi, uzoluthatha ulufake efrijini apha kule ndawo ibandisayo, but not lena yenza umkhenkce. That you can do for ithi apha up to 6 days, but I think ibalulekile into yoba once olabisi uyazi uba uzulisebenzisa iphela imini, I would recommend that ulimove ke ngoku to the freezer part of ifriji so that lizawuba yi-ice.
Then now you have ubisi olufrizileyo elikwifreezer elizizgaqa, ne? Olo bisi ungaligcina ke lona even longer for up to 3 months that we recommend. Now uzothini kolu bisi xa ufuna ulisebenzisa xa lifrizile? Uyalithatha ulikhuphe phaa kwifreezer, ulishiye apha phandle kwefriji ukuze lizinyibilikele, awulinyibilikisi ngenye indlela. Uyaliyeka Alright. lizinyibilikele, once lizinyibilikele ke ngoku lizawube liyabanda. Wenze laa nto ubuhleli uzoyenza xa ufudumeza ubisi mos, uthatha isitya, usifaka amanzi ashushu, ube sewuthatha olu bisi ulifaka ngenye ikhonteyina kula manzi ashushu. Awulifaki kwimicrowave ubisi lomntana ulijikelezise okanye ulibilise. Ulifaka emanzini ashushu ukuze temperature ke ngoku ifikelele kule temperature uyifunayo ukwazi umtyisa umntana. Umntana oexpresselwayo ukuze aqhubeke elithanda ibele likamama wakhe kuba ngcono xa umtyisa ngecup. So iyathetha into ye-cup feeding apha. Apho ke Okay. ngoku xa usebenzisa bhotile uzosebenzisa icup xa ingekho umama wakhe, so that xa ifika umama wakhe umntana abe esaliqhelile ibele likamama, encanca lula kwingono kamama if iyakwazi ukwenzeka. And the reason isizathu soba sithethe loo nto is because before i-6 weeks umntana okhawuleze wanikwa ibhotile uba confused between ibele likamama wakhe nengono yebhotile. Ufike laa nto ke ngoku ithi ebantwini, hayi umntana kalifuni ibele, kanti akuba umntana kalifuni ibele. Umntana unento ekuthiwa yi-nipple confusion, ubhidiswa yinto yebele likamamakhe nengono yebhotile ekulula ukuyincanca kunebele likamama. So sizama uavoid uba umntana ancanciswe ibhotile nebele engekafiki ku-6 weeks, because uzawuba confused kuthiwa hayi zange alifuni ibele ndamyekisa ukumncancisa, kanti akuba wayengalifuni waye-confused with i-nipple kamama engafaniyo ne-nipple yebhotile. Bhotile. Doc, kwi-situation ukhe wabalula into yobana i-diet yomntana iyatshintsha as ba esiya ekhula. I want us to focus on 12 months up to 5 years. I think phayana sesi-introducer i-veggies as ba ubutshilo. But kukho laa nto yokubana umntu abe ne-allergy. Kokuphi mhlawumbi ukutya esinokuchwethezela kude xa siqala uintroducer abantwana apha ekutyeni? And just because umntana ngoku ndiyamtyisa ndizamyeka ndiyamlula apha ebeleni, okanye as long as umntana esafuna ukuncanca ibele ndiyamncancisa up to eyiphi age mhlawumbi? Okay. So when it comes to ibele, uyamncancisa up to 2 years and beyond. Ayikho i-age apho kuthiwa kuyaye ungathi kukho umthetho othi yekisa uncancisa. But 2 Okay. years, you know, we say up to 2 years and beyond. Bakhona abantwana that after 2 years abasafuna uncanca, but abazali baye bazame ke ukubalumla ngexesha. So up to 2 years and beyond, uyakwazi uba ube uqhubeka uncancisa ibele, and then after that ukutya oku sesitya from ukutya oku kwasefemelini from la 1 years, remember. So introduce zonke ii-vegetables zakho ne-fruit, uyayitya irayisi, yonke into soft ayithandayo uyayitya inyama. So once afike ku-1 year sele sitya njengoba sitsho apha, utya all kinds of ukutya okukhoyo, izitatshi, iveji, yonke into uyayitya umntana from that 12 years to 5 years, 12 months Sure. to 5 years. Ubisi, usela ubisi olu lu-full cream milk, usela amasi, njalo njalo. In closing, Doc, xa siva ndifuna ke ngoku sijonge mos xa sityisa umntana okanye xa sisondla umntana ngolu bisi lwakhe sijonga into yobana indlela sikhulisa umntana, if I can put it like that. So ndimonitorisha njani i-growth yomntana ke ngoku njengoba ndingumama apha ekhaya, okanye ndiyibona only xa ndiye kwi-check-up ekliniki kuthiwe umntana ngu-3.5 kg, 4.5, so umntana ukhula kakuhle. But how do I make sure into yobana noma lo mntana akakhuli ngendlela erayithi okanye lo mntana ukhula ngendlela erayithi, so that if akakhuli ngendlela erayithi, Doc, ndikhawuleze ndikwazi ukufuna uncedo kuse-early? How do I monitor that as umama ekhaya? So ibalulekile into yekliniki, because apha kule page yokuqala kuyatsho uba kumele uba uya nini ekliniki. Alright. Ekliniki uyela izitofu, uyela nezikali andithi. So kweza dates ke ngoku siyela izitofu
kule page umntana azawufumana zonke ezaa zitofu zakhe, uzofumana nezikali. Apho ke ngoku azojongwa i-weight yakhe ibe seyibhalwa kule page. Le page sasithethile ngayo kulo nyaka kupheleyo ke lena inala Yes. ahlukeneyo ngokwemibala. Ndiyayithanda ke le page because iyazicacisa for umzali phaa phezulu uba xa kusenzeka kanje ithetha ukuthi good i-weight yomntana, but once ibe flat la line umntana weyishwe ifane i-weight aphinde xa iphinde weyishwa i-weight isafana ithetha ukuthi akakhuli kakuhle okanye yehla bayiveze phaa xa isehla so ubumweyishile wangu-12 kgs ngoku xa niphinde niphinda ungu-11.2 loo mntana uluzile i-weight over let's say space se-2 months. Ibhalwe apha ke ngoku itsho ke ngoku apha uba i-danger ke ngoku xa sele ingaphantsi kwalaa mgca ubomvu iqala uba ingxaki xa ikrosa omnye walaa migca. Obviously ke umongikazi ekliniki okanye ugqirha uyakwazi ukucacisela uba kwenzeka ntoni, then sikwazi uyiwatcha i-weight yomntana ngokukhawuleza okanye sijonge into yoba mhlawumbi akho nto angayifumaniyo ngokwaneleyo eyakwenza i-malnutrition okanye mhlawumbi abe uyagula yenye into. Abantwana ke bayayiluza i-weight kakhulu xa begula okanye xa bengekho right. So it's something ebalulekileyo kakhulu uba siyijonge i-weight yomntana ekukhuleni kwakhe. All right. Doc Mhlambi, if ever sifuna ukuqhagamshelana nawe, how do we get hold of you? UDr. Gwanya use-62 Ebden Street apha eQueenstown opposite isibhedlele. Ndisebenza only private. But ndikhona ndiyafumaneka 045 011 0170 for i-bookings okanye ke for umuntu ofuna ukufumana any information. 045 011 0170 eQueenstown. Enkosi kakhulu Doc, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Thank you kakhulu ke Thuma. Thank you nakubaphulaphuli bafu. Right. All right. Uma ngidinga bafunde sikhule sakhosala